Ибн Ӏумарс дийцина-кх, АллахӀ реза хила цунна, Бухарис, Муслима а далийначу хьадисехь. СаӀд ибн Ӏубадас балхам бинера-кх шен цамгарна. АллахӀан элча веара тӀаккха цунна тӀехӀотта, Делера салам-маршалла хила цунна, шеца Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф волуш, СаӀд ибн Аби Ваккъас волуш, ӀабдуллахӀ ибн МасӀуд волуш, АллахӀ реза хила царна. فلما دخل عليه وجده في غشية, Делан элча, Делера салам-маршалла хила цунна, и волчу ваьлча, охьавижина карийра цунна и. فقال: أقضى, велла и, элира цо. قالوا: لا يا رسول الله, ца велла и, хӀай АллахӀан элча, элира цара. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вилхира тӀаккха цигахь, Делера салам-маршалла хила цунна. فلما رأى القوم بكاء النبي صلى الله عليه وسلم بكوا. Оцу нахана гича АллахӀан элча воьлхуш, билхира уьш ша бегге тӀаккха. Делан элчано элира тӀаккха, Делера салам-маршалла хила цунна: ألا تسمعون, шуна ца хеза, إن الله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب, АллахӀ Дала Ӏазап ца ло олуш бӀаьрг белхарх, дог гӀайгӀане хиларх. ولكن يعذب بهذا، وأشار إلى لسانه، أو يرحم. Делахь хӀара бахьана долуш Ӏазап ма ло цо аьлла, шен матте ишар дира цо, къинхетам хӀара бахьана долуш бо шуна цо аьлла. Иштта кхечу Бухарис дийцинчу хьадисехь деана-кх, Делан элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кӀант ИбрахӀим дӀакхелхинчу хенахь элира-кх Делан элчано: إن القلب يحزن والعين تدمع. Баккъалла дог гӀайгӀане а хуьлу, бӀаьрг белха а боьлху. ولا نقول إلا ما يرضى ربنا. Делахь вай эр ма дац, вай дуьйцур ма дац, вай Дела вайна реза волу хӀума а бен аьлла. وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون. Баккъалла тхо хьох къастарца, хӀай ИбрахӀим, гӀайгӀане ду хьуна тхо, элира цо.